Jiex daaih ih hnoi se mbuo nyei naaiv, mbuo nyei 21 ih ndorm aah, mbuo se gorngv daaih bun jienv naaiv norm miuc nyei jauv, mbuo gorngv jiex zipv jiex ninh jiex fuix. Tin-Hungh mbuo nyei naaiv gorngv miuc-dorngh nyei jauv oc. Gorngv daaih bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx mbuo fun-faqv naamh nyouz. Haiz liuz aeqv, mbuo gorngv daaih jiex zipv naaiv, naaiv mbuo nyei 27 naaiv. Jiex zipv jiex mbuo norm hnyangx aqv, mbuo dorh yietc buonc mienh naaiv dorh naaiv, dorh 1600 gorngv zeiv oc, yietc buonc mienh aah, hnangv nor. Aeqv, gorngv mbuo nyei haengh sic bieqc naaiv wuov deix naaic, mbuo daaih mv zuqc dorh naaic ceix dorh daaih bun gongc horc mbuo domh mienh diex maac, yietc nyim biei gueix gongc horc ninh mbuo oc, zinh wuov mbuo nyei mienh hungh nyei naaiv. Daaih ninh mbuo jaa-fin yaac daaih gorngv daaih houc hungh houc nyei jauv, ninh mbuo yaac zuqc maaih dingc zinh zeiv bun mbuo domh mienh diex maac, mbuo taaih zanc bungx zanc ninh mbuo yietc nyim biei gueix oc. Mbuo yietc buonc mienh naaiv dorh naaiv 1600 gorngv zeiv hnangv, mv bun gauh zoqc ga'ndiev maengx oc. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo haiz liuz dauh dauh dorh jienv zinh zeiv daaih yietc buonc mienh nor, mv zeiz yietc dauh mienh nor, yietc buonc mienh oc. Mbuo dorh nyei jaa-fin nyei zeiv hnangv nor, domh mienh diex maac nyei zeiv bun gongc horc bun ninh mbuo. Yietc buonc mienh dorh naaic 1600 gorngv zeiv oc. Hnangv nor haiz liuz dauh dauh diem jienv daaih. Mienh muoz, naaiv taux hnyangx fatv aqv. Nyei wuov ih hnoi aengx daaih gorngv waac buangh deix mienh muoz-doic. Nyei taux norm nyei wuov dieh norm อาทิตย์ naaiv, mbuo janx nyei Friday hnoi nor, mbuo zungv daaih naaiv nziaauc oc. Mbuo jiex hnyangx daaih naaiv buangh doic, mbuo lomh nzoih daaih naaiv mbenc deix hnaangx hlaax naaiv nyanc nziaauc oc. Mbuo lomh nzoih mienh muoz yiem go yiem fatv daaih naaiv nziaauc daaih jiex mbuo nyei siang-ninh siang-hnyangx. Liuz yie mbuo hnoi Friday hnoi naaic yie mbuo mbenc daaih, mbuo Saturday hnoi liuz ndaamv muonz naaic yie mbuo daaih naaiv sipv mienv haaix orqc, mbuo ziux eix luoqc liuz bieqc siangx mbuo nyei ong-taaix mbuo. Liuz hnangv nor oc. Liuz mbuo daaih Friday hnoi mbuo zungv daaih aqv, dongh meih mbuo miuc nyei mienh lomh nzoih zungv daaih liuz, ga'hlen mienh muoz mbuo yaac daaih oc. Daaih naaiv mbuo mbenc hnaangx daaih naaiv nyanc nziaauc buangh doic daaih caangh laangh mbuo yietc hnyangx biei gueix, mbuo yaac daaih mv maaih nyei wuov dorngx nyei wuov. Ih zanc naaiv mbuo se daaih naaiv bangc jienv wuov wuonh nyaanh sai-diex nyei mbaeqc yaac naaiv se liepc duqv deix dien nyei wuov biauv daaih zoux miuc-dorngh liuz mbuo se dongh norm hnoi naaic yie mbuo yietc zungv yie mbuo miuc nyei mienh muoz daaih naaiv nziaauc. Dongh meih mbuo mv zeiz yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh mbuo yaac daaih lomh nzoih daaih nziaauc oc, daaih nziaauc daaih nyei wuov mangc gaax yie mbuo zoux nyei jauv hnangv nor, hnangv nor orqc. Mbuo laengz zingh mbuo mv lauh mbuo jiex siang-hnyangx liuz lomh nzoih baengh orn oc nongx aqv. Janx nyei เดือน 2 วันที่ 14 liuz naaiv mienh muoz yiem go yiem fatv mbuo guangc jienv mbuo ziangh hoc lomh nzoih daaih naaiv miuc jiex hnyangx. Mbuo dorh deix zinh zeiv daaih fongc horc dorh zuqc mbuo maaih jiez fin-ziouv bieqc naaiv miuc naaiv, mbuo se daaih dorh mbuo zinh zeiv daaih yietc dauh 1600 gorngv daaih bun mbuo mbuo ong-taaix. Mbuo mbiaangx mienh yaac daaih buangh, mienv yaac daaih naaiv wuic buangh doic. Mienh, yaangh mienh yaac oix doic, mienv yaac daaih oix ninh mbuo nyei singx zaangc ninh mbuo oix buangh doic nyei. Liuz mbuo mv dungx hnamv ganh haaix jiex, lomh nzoih dongh hnyouv, lomh nzoih gapv hnyouv, lomh nzoih gapv jienv ziangh hoc daaih buangh, guangc jienv ziangh hoc daaih buangh yie mbuo daaih naaiv miuc lomh nzoih jiex mbuo nyei 12 fingx mienh nyei hnyangx yiem naaiv miuc-dorngh. Laengz zingh baengh orn dauh dauh. Mv dungx hnamv ganh haaix jiex, lomh nzoih guangc ziangh hoc daaih naaiv. Mienh muoz aac, dieh norm leiz-baaix, janx nyei Saturday oc, doix jienv Valentine's Day, เดือน 2 วันที่ 14. Daaih naaiv domh nauz gorngv taux hnoi haaix dauh oix guangc zuiz yaac maaih zoux nyei nor oc. Yiem naaiv jangx jienv lov mienh muoz aac, dorh jienv gu'nguaaz fun jueiv fun faqv daaih nziaauc oc. Maaih camv nyungc nyei taux hnoi naaic. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Mienh muoz aac, mienh muoz doic mbuo gorngv waac daaih naaic gaax yie, haiz gorngv yie corc congx daaih naetv mbu'jorngx naaic gaax hnangv haaix nor nor. Ih zanc naaiv yie congx ziangx daaih oc, yie congx ziangx daaih naetv jienv mbu'jorngx aqv. Liuz yie nqaapv fangx daaih fungx faaux naaiv bun mienh muoz duqv hiuv oc. Ndau wuov congx norm nduoh ndongh fu'jueiv biangh daaih liuz naetv jienv mbu'jorngx, haaix nyungc mbu'jorngx yaac duqv nyei, da'faanh mbuo simv cuotv jieqv oc. Liuz mbuo nyei mbu'jorngx nzuih naaic mbuo zuqc hornc jienv hnangv lo mueiz nor. Liuz mbuo oix guaan yaac duqv, oix dingx nyaanh yaac duqv nyei. Gorngv mv guaan mv dingx nyaanh yaac daaih hnangv nor orqc. Hnangv gorngv mbuo ndau wuov za'gengh lorz mv duqv kapv aqv, liuz mienh gox mienh mangc mv buatc congx fai hnangv nor zoux mv duqv kapv liuz zoux naaiv mbu'jorngx daaih, Mbuo zorqv mbuo nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv dapv jienv naaic mbuoqc gu'nyuoz dorh jienv mingh bun ninh mbuo tengx dimv nduov wuov nzueic fuqv nzueic loqc bun mbuo yietc duqv nyei oc. Daaih hnangv nor naaiv nongc mbu'jorngx yietc daaih duqv nyei. Haaix nor mbuox mienh muoz duqv hiuv, yie zoux ziangx daaih yie fungx faaux naaiv bun mienh muoz duqv mangc oc. Naaiv ndiev-bung naaiv mbuo zuqc naetv norm congx yietc norm mbu'jorngx naaiv daaih hnangv mbuo nyei kapv nor orqc. Gorngv mbuo zoux kapv wuov yietc bung mbuo daaih zuqc norm maaih norm nduoh ndongh fu'jueiv biangh mbu'jorngx daaih fih hnangv nyei, yietc bung mbu'jorngx zuqc maaih norm nduoh ndongh fu'jueiv biangh oc. Mienh muoz doic mbuo dongh wuov mv haih lorz mv duqv kapv wuov deix fai mienh gox mienh m'zing mv njang daaih mangc mv buatc congx wuov deix wuov, mbuo congx daaih naetv jienv mbu'jorngx yietc benx nongc nyei oc. Se daaih haaix nor mbuox mienh muoz duqv hiuv. O, naaiv nyei gou nyei dorn lov loz oc. Ih hnoi ninh daaih taux naaiv miuc daaih buov hung. Mienh muoz zien duqv nyei gou nyei dorn lov loz daaih naaiv oc. Yie gorngv naaic gaax ninh daaih tengx yie mbuo gaatv zeiv fai, ninh gorngv ninh mv haih gaatv zeiv nor. Ninh gorngv ninh mv haih gaatv zeiv. O, naaiv nauz caux miangh oc. Dorh zaangh daaih naaiv ziangh tuakv zaangh nyei. Naaiv baengh orn ndorm, baengh orn ndorm. Nauz caux miangh dorh nduov wuov zaangh daaih orqc. Ih zanc mv deix zaangh naaiv nauz caux miangh dorh daaih oc. O, Thursday dorh tuakv daaih daaih nor, ih hnoi dorh tuakv nor, tor leiz i tuakv zaangh. O, hnangv nor. Wuov, o, zaangh camv gauh loh, ziangh hnoi mbuo daaih duqv daaih buov loh. Naaiv nyiex guaax sorng-buix fai nduov wuov sorng-buix nzueic? O, dingx nyaanh sorng-buix nor, mienh muoz aac. Sorng-buix yietc mv hlo yietc mv faix orqc, zong baan hnangv. Mv deix naaiv nduov wuov zoux haaix nyungc? Naaiv gaatv liangc fenv mv dauh aac, liuz mv dauh aac, fietv ndoih. Fietv ndoih daaih zouv mv bei zinh mv bei mv gaengh hiuv. Zouv torng nor, fietv ndoih zouv torng nor. O, gaatv zeiv oc. Naaiv youz nongc nduov machine gaatv. Gaatv zeiv jiex hnyangx. Production wuov naaiv hnangv naaiv hec nyei. Naaiv an jienv huotv catv daaih hnangv. Gaatv daaih fih fih longh longh nyei. Ih zanc naaiv loz ninh gaatv daaih hnangv nor, faix-faix nor an jienv naaiv daaih jienv. Liuz, liuz nzunc naaiv, hnangv nor an youz an jienv naaiv machine naaiv hnangv nor daetv daaih, siepv nyei liuz daaih fih fih longh longh wuov mienh muoz. Zanc naaiv haaix nyungc zoux daaih yietc mbienc loh. Ga'huaav deix daetv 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 nyei, mingh mangc gaax ninh mbuo zoux hnyouv huaav deix. O, siepv haic niaa. Ninh youz mv baac ninh ganh gaatv. Ninh mv baac nduov wuov, ziouc nongc machine hnangv oc. O, siepv nyei. Naaiv wuov ninh zoux wuov zeih maaz orqc. Zoux zeih maaz. Last line, Pienv naaic, ninh naaiv meih buoz naaic nor, ninh nangv jienv mingh niaa, meih mingh jienv ndaangc ninh nangv jienv mingh niaa, meih mv gauh zuqc control nor. Liuz nor, meih zuqc nongc meih deix i norm buoz-ndoqv naaiv njamv ninh, ok. Nor taanx hnangv. Gorngv meih zuov mangc mangc liuz meih mborm mv siepv lorqc. Ninh daaih ga'ndiev buoz-ndoqv control ninh yietv tuix tuix tuix, yietc nzunc meih daaih hiuv gorngv meih tuix mv ndongc haaix go nor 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 naaiv. Ninh tauv ti gu'nguaaic meih mborm bieqc duqv siepv hnangv. Meih henv nyei nor meih daaih tuix duqv siepv nyei, ga'ndiev naaic siepv nyei. Naaiv yie gox ninh mborm duqv lorqc, yie ndaangc ninh mborm duqv siepv nyei lorqc. Siepv gau. Naaiv aengx maaih zuqc control nor ga'naaiv daaih maaih deix. Naaiv ninh mv bieqc, ok. Bieqc bung bieqc mv bung, maaih deix meih mbuoqc mborm mv nor kengx, maaih deix nor, maaih deix meih zuqc laai meih nor, ninh mv baengh meih zuqc nor. Heng apv gu'nguaaic nor ninh mborqv zaqc njiec nor ninh biouv naaiv mv tuix mv zeiz nor daaih naaiv mingh daaih ninh baeng ndiev ndutv nyei aqv. Naaiv meih hnangv nor mborqv nor ninh baeng aqv. Naaiv daaih haih ni. Siepv. Mv dauh naaiv siang-sa'gorx oc naaiv. Ninh jangv hoqc hnangv oc. Siang-sa'gorx. O, ninh mv baac siepv deix nyei. Yie video zuqc zoux siepv deix nyei. Mangc gaax zuqc zaah gorx. Daaih naaiv loz sa'gorx daaih siepv haic. Loz sa'gorx gauh siepv daaih mangc gaax, japc daaih japc nyei. O, gengh hnangv mv buatc jiex huinv gorx oc. Faam Wuov ganh yiem mv haav gorqv. Ninh ganh lengh lengh nyei. O, ninh norm don mv zuqc dimc ga'naaiv wuov. O, mv daaih zoux zeiv maaz orqc. O, mv daaih zoux domh zeiv gorngx. Ninh wuov zoux daaih liuz ninh naaiv zoux zeiv maaz oc. Naaiv Faam Wuov zuqc domh zeiv gorngx zoux zeiv maaz. Naaiv nyei baeqv oc naaiv. Baeqv dorh jienv zuqc zeiv don. Ih hnoi yie mbuo O, naaiv maaih camv dauh nyei oc, zaqc siepv nyei. Hello, nauz aac. Baengh orn ndorm oc. Mv deix dorc doic mbuo, nziex doic mbuo, lauh lauh buangh doic hnangv ninh mbuo mv baac. Naaiv mv zeiz huo nor, mangc mv buatc la'fenv ndortv hnangv. Dorh feix zoux ziangx dorh feix kapv nyei aqv. O, hnangv naaiv zoux mbuoqc aqv. Wuov liangx fenv wuov ninh mbuo gaav ziangx daaih naaiv. Ginx laic oc, siepv ga'naaiv nyei miangh aah. Ga'naaiv daetv daetv nyei. taux ginv lai daaih wuov cou gau naaiv yietc diuh daaih nyanc taux jiex nzuih yiem ndiev nzuih njiec taux ndiev ga'sie nyei. Zoux yietc nzunc hnangv naaiv gaax. Zoux yietc nzunc nor. Naaiv lai-biangh im fai ndo wuov gaam aqv? Hieh lai, hieh lai, hieh lai, hieh lai-biangh. Ninh mbuo gorngv nyungc naaiv hieh lai-biangh im ndaang im ndaang wuov oc. Mbuo naaiv daaih mv maaih lai-deic daaih, yie mbuo daaih ndau lomc kaeqv hoc yie mbuo lai naaic. Mv baac mv laengc orqc. Yaac mv zuqc zuangx, nyanc gaeqv ndau jauv-lengh. Buov jienv daaih nzauc oc naaiv. Naaiv buov daaih ziqv orv oc. Aa, deix dangh naaiv mv deix zaangh naaiv ziec nzengc mingh nor, duqv dorh taanx daaih ziqv orv aqv. O, yie mienh aengx gauh camv deix. Mv daaih naaiv ndo wuov, naaiv ndo wuov zoux zeiv maac tei. O, mborqv zeih maaz. Mborqv zeih maaz nor oc, zanc naaiv. O, daaih mingh pui nqaai daaih. Pui nqaai lorqc, zoux zeih maaz wuov njunh. O, zoux zeih maaz pui. O, ok, zeih maaz pui. Ih hnoi mbiaauc fenv ganh nzueic, laengz zingh oc. Mv daaih gorx hnangv nor, o, hnangv naaiv. Mv daaih gorx ninh daaih ziouc nzunc ninh zoux jienv liangc-fenv daaih bun mbuo nyanc. Baeqv zeiv siepv taux. O, naaiv hnangv nor oc, oix zuqc koi naaic ninh gorngv. Ga'ndiev naaic meih bueix oix zuqc guinh. Oix zuqc guinh hnangv nor naaic. Guinh daaih hnangv nor naaiv meih bueix, meih zuqc guinh. Fangx weih naaiv, fangx weih naaiv lapv. Naaiv mbuo zoux zeih maaz zorngh fai zeih maaz bui fai hnangv nor? Zoux zeih maaz bui, zoux heuc zeih maaz dorngh. Zoux zeih maaz zorngh. Bui daaih liuz njunh daaih liuz zeih maaz dorngh. O, ok, bui daaih liuz njunh daaih liuz. Zeih maaz dorngh, mv gaengh ziangx, zeih maaz bui. Aa, ok, mienh muoz corc bieqc hnyouv nyei, yie naaiv mv zoux. O, ok. Ninh gorngv gaengh njunh daaih daaih lapv jienv naaic, ninh heuc zeih maaz bui liuz, zungv tangh zoux ziangx daaih liuz, yietc njunh yietc njunh benx zeih maaz, zeih maaz zorngh, dorngh nor oc, ninh mbuo gorngv aqv. Yie hoqc haih deix lorqc. Zuqc zeiv naaic daaih biaa norm aqv. Zuqc mv nzueic, ninh mbuo gorngv zuqc mbu'ziex taux naaiv, 15 taux. 15 16 taux se benx longx. 16 17 taux. O, hnangv nor. O, zuqc mv dungx lapv. Ok, laengz zingh youz, gorngv yie haih nor youz zuqc mbuox yie. Mangc gaax wuov ninh mbuo zoux haaix nyungc, huaav bung ninh mbuo gaatv zeiv lorz haaix liuz, o, jiex mv bung daaih ninh mbuo zoux lai niaa. Naaiv ninh mbuo zoux lai yiem mv bung oc. O, mv maaih mienh lunx mienh, mv maaih m'jangc dorn hngaqv dungx deic. O, naaiv mbuo Naaiv gorngv orv zaangv nor dongh mv dauh lorqc gaax. Naaiv ninh zoux orv zaangv daaih caux, orv zaangv zoux caux lai-jaaix zouv meih wuov, ninh mbuo nzaaux zoux lai-jaaix. Mv dauh naaiv ninh dorh nduov wuov, dorh gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv. Dungx nyei hnyouv ga'naaiv. Dox daaih caauv fai buov. Mienh laaic gorngv mbuo Yesu mienh mv zeiz oc. Ninh mbuo laaic gorngv mbuo buov norm hung naaiv mbuo mv nyanc orv nor, ninh mbuo laaic hnangv nor. Yie mbuo mv zeiz Yesu mienh nor. Yie mbuo nyanc orv nyei oc, yie mbuo sipv mienv nyei oc. Liuz maiv maaih dungz nziaaux, maaih dungz nziaaux yie mbuo aengx daav daaih nyanc bun mbuo mangc. Aengx gauh duqv nyanc orv mangc. Hiaangv dungz deic, hiaangv dungz deic, hiaangv dungz normh. Mv dauh nzaaux lai-biangh, nzaaux hieh lai-biangh, nzueic gau wuov. Mv dauh ninh dinh wuom, ninh jiex daaih mv dauh nzaaux caeng nzaaux bunh. Maaih gong bun duqv nqoi zoux daic. O, gong camv gau zoux hingh hnangv mienh muoz aac. Zinh nzunc mienh muoz mbuo buatc nor, nduov wuov hnangv gorngv kungx nyei maaih ziangh hoc nor lomh nzoih daaih caux jienv nziaauc oc. Daaih nziaauc nyei gong gorngv daaih naaiv, naaiv mv zeiz daaih nziaauc, zuqc daaih zoux gong naaiv. Gaax mienh muoz mbuo haaix dauh wuov maaih ziangh hoc eix duqv zuqc daaih zoux deix gong oc. Nyungc aac, mv heuc nziaauc aqv, heuc zoux gong nor. Bun ninh maa-buoc nor, wuov, ninh nyei maa-buoc maaic bun 300. O, hnangv nor. Norm baac jaaix lorqc. Zinh ndaangc nor 300 nor jaaix nyei oc. Naaiv mv deix hoz naaiv gengh nduov wuov mv maaih yietc deix nduov wuov cong-nyatv oc. Naaiv gengh cong-jiemc caux cong, mbuo heuc cong-sieqv houx naaiv. Cong-sieqv houx. Naaiv cong-jiemc ganh hnangv orqc. Cong-jiemc orqc, cong-jiemc. Cong-jiemc hnangv gengh yaac cong-tiux yaac mv maaih aqv. Gengh nduov gorngv cong-jiemc houx naaiv gengh hnangv nor oc naaiv. Yiem gu'nguaaic dorng ga'ndiev naaiv gengh jiemc houx. Yaac mv tiux, yaac mv maaih nyatv. Mienh muoz, daaih dorh mienh muoz mangc ninh mbuo gaatv zeiv mborqv zeiv. Mv deix naaiv, mangc. Yie take a break. Yie zuqc ndorm daaih tengx zanc aqv. Mienh muoz, naaiv gorx mborqv zeiv siepv jiex ga'siepv machine nor, mangc gaax ninh soux jauv jauv. Laengz zingh tengx, laengz zingh tengx, ninh jaav zuqc zeiv. Mangc oc mienh muoz. Siepv, siepv machine. Yie mbuo deix naaiv ka'jang nduov, siang sa'gorx, ziangh ka'jorx ziangh hoc. Mv dauh naaiv gauv oc, gauv linh. Mv baac ka'jang taux daaih, gauv daaih caux yie fih hnangv nyei ziangh hoc. Naaiv duqv yie mbuo mbienc. Caux yie, ninh ga'siepv deix yie. Naaiv cingx ninh ga'siepv deix yie, yie donx jiex. Dauh gorx ninh zoux zeiv maaz naaiv an matc jiex. Daaih youz ninh mbuo gaatv zeiv. Naaiv mingh lauh deix ka'jang nzuonx daaih. Jangx nzuonx duqv buo hnoi, buo hnoi ih hnoi. Ndongc naaiv gaatv zeiv. Gaatv zeiv nyei zaangc. Naaiv ih jaax nongc naaiv gaatv mbienc dingc nyei mbuo. Naaiv gaatv hungh heix nyei, gaatv siepv gau. Fih lomh nzengc, mborqv yaac hungh heix mborqv. Mborqv gau haiz buoz-ndoqv mbiex yangh hitv daaih. Duqv hung daaih ninh mbuo lamh mbong wuov oc. Ninh mbuo nanv jienv biangh lamh mbong dongh mv deix oc. Duqv yietc zungv mbu'ziex dauh mv hiuv. Ih hnoi ninh mbuo maaih 10 dauh hnangv nor. O, 11 nor oc. Naaiv yie ziux jienv mienh muoz saauv gauh mbu'ziex dauh, ninh mbuo maaih deix gorngv 10 dauh, maaih deix gorngv 11 dauh nor, gengh zien mbu'ziex dauh. 10 dauh nor. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem naaiv maaih 10 dauh, yietc zungv 12 dauh naaic, kaax i dauh ninh mbuo mingh nyanc jiex hnyangx orv. Ziex mv gaengh nzengc oc. Mv gaengh duqv taanx. Mv gaengh benx taanx. Ndaangc haic orqc, douz aqv. Mv dauh naaiv ninh gorngv ninh nduov jaaiv mun yaac naaiv. Zuqc dangh leiz ninh jaaiv mun ninh zueiz jienv naaiv dinh youh nor ninh gorngv. Baby John. Ndoih wuov, ndoih zouv zuoqc ndoih daaih loh. Zouv torng. Hnangv mienh muoz naaiv mborn nor oc. Naaiv duqv mbuo laam nyanc wuov nor ni. Lunx gorqv ga'naaiv, mv gaengh benx nyanc naaiv blatc lunx haic daaih. Mv gaengh ziangx wuov ninh mbuo. Lamh deix aqv. O, naaiv zuov lamh ziangx niaa, ninh mbuo siepv gau. Siepv gau haih bungx borqc bungx borqc nyei daaih, jiex naaiv buatc buangv mborqv jiux buangv mbuangv aqv. Lauh ziangx loh. Mv deix zuqc pien mingh mv baac longc duqv nyei zaqc. Pien mingh mv longc aqv. Deix naaiv. O, nyanc mv nzoih. O, nduov, ninh nyei zinh mv taux. Nquaqv nor mv benx aqv orqc. Huv zoux nyaanh buov nyaanh nquaqv niaa nyei aqv. Ninh mbuo zuqc piatv. Ninh gorngv mv benx naaiv nquaqv naaic nor. Uv, naaic siepv gorngv. Dapv daaih dapv nyei naaic, mbu'ziex saauv ganh hnangv, zuqc yietc norm naaic, yietc gaax. Mangc gaax siepv sutv nouh mv dauh naaiv. Wow. A'jang gorngv feix wuov siepv naaic daaih gauh siepv. Mv zeiz cengv oc. Zuqc siepv haic zunv dauh oc. O, ho saeng-gox. Saeng-gox. Siepv fih hnangv nyei, naaiv ninh mbuo daaih zoux guenx. Wuov dauh zoux gauh yuoqv, jaiv nzengc lui mi'aqv wuov. Cingx buatc ninh lapv jienv hiuv buatc jaiv nzengc. Siepv nyei i dauh aac, dauh dauh gaatv dauh dauh lapv. Lapv ziangx nyei lorqc, mv dauh mv baac. Lapv ziangx aqv. Oi, ziangh daapc nyei ziangx niaa oc, siepv haic niaa. Mbuo gorngv dunx 12 mong ziangx nor, mv taux 12 mong ziangx aqv zanc naaiv. Wuov, jang ziangh daapc nyei gengh gaatv nzengc aqv. Gengh nzengc mv deix hnangv, nzengc i daapc hnangv oc. Nzengc i daapc hnangv. Huaav deix ninh maaih i dauh ni, dauh dauh, dauh dauh lapv. Ninh ganh zoux nyungc, yie ganh zoux nyungc. Qiex maengx deix, qiex maengx zuqc zeiv. Mv deix yiem naaiv hoqc cangx heix, hoqc lam mbong. Ninh mbuo mv bung biaa dauh. Mv bung biaa dauh, yietc zungv ninh mbuo longc 12 dauh nor, mv baac maaih biaa ziepc dauh hnangv ih hnoi aqv. Maaih i dauh mingh tengx mienh muoz jiex hnyangx nyei nor. Naaiv ninh mbuo hoqc oc mienh muoz. Mv deix naaiv ninh mbuo gorngv heuc sieqv dorn wuov oc. Deix naaiv sieqv dorn wuov mienh muoz aac. Uv, naaiv deix i dauh naaiv ziqv orv, douz hiaangx gorx, douz youc nduov, mv gaengh benx taanx. Jangx maaih domh mbietc caux dorh sioux. Jangx maaih domh mbietc caux dorh sioux hnangv nor. Nzengc yaac jiex mv bung, mangc gaax mv bung naaiv zoux haaix nyungc. O, mangc gaax, naaiv mienh muoz aac, zuangx buo louh mv baac naaiv domh cong-mbuv aac. Naaiv lai-jaaix fietv daaih. Lai-jaaix camv hoc. Naaiv zoux lai-hluqv. Naaiv lai-hluqv. O, zeqc zoux opv nyanc nor. O, ok, zeqc zoux opv nyanc. Naaiv norm ninh mbuo caauv zuangx njiec caux orv-muonc. O, norm naaiv orv-zaangv caux lai-jaaix orqc. O, naaiv mbuo zouv zuoqc liuz mbuo aengx njapv lai cuotv mingh liuz ninh cingx daaih mv yangh. O, hnangv nor orqc. O, naaiv orv-zaangv caux lai-jaaix zuqc hnangv nor oc. Zouv zuoqc nor mbuo zuqc njapv lai cuotv nor. Njapv daaih ninh ndau wuov lai yietv namx mingh nor mbuo aengx doz njiec nor ninh mv yangh aqv orqc. O, ok, mv gorngv nor zungv hiuv. Jangx zingh nziex mbuox. Naaiv norm naaiv ninh mbuo, ndau wuov norm da'buov oc. Naaiv ninh mbuo zoux ziangx nzengc an kuei zinh. Naaiv tiv deix dauh ninh mbuo norm da'buov mv bei. Mv norm naaiv ndau wuov, haaix nyungc? Orv-sui. Orv-sui, orv-mbungv-sui. Mv norm naaiv ninh mbuo zoux orv-mbungv-sui naaiv oc. Beu, beu jienv za'gengh korqv buov. Mv deix aqv, yie naaiv nyei gou zouv haaix nyungc bei? Zouv nyungc gou aqv? Zouv sopc caux jai aqv. O, naaiv, o, naaiv gou zouv sopc caux jai nor, jauv se mienv. Yie mbuo naaiv Tin-Hungh oc, mv zeiz Tin-Hungh oc, mienh muoz. Yie mbuo sipv mienv oc, yie mbuo zaangc mienv mienh oc, yie mbuo zaangc loz-hnoi ong-taaix-ngaeqv. Naaiv dapv hnaangx wuov, mv deix i dauh. Yie mbuo yaac nyanc orv nyei orqc mbuo. Orv nyanc nzengc. Maaih deix zouv jienv mingh, maaih deix nzaaux jienv mingh. Zouv wuov deix zouv, nzaaux wuov deix nzaaux. Ziemx wuov deix ziemx, dorh wuov deix dorh. Naaiv mbuo an น้ำตาล fai an nzauv aqv? O, an nzauv nor. Nzauv kuv daic. Nzauv. Mv maaih nzauv nor mv haih zouv lai kuv. Ziemx sutv nor loh. Gengh mv maaih nzauv nor gengh mv haih nyanc, dingh nyungc hnyungv maaih nyanc duqv jiex nyei, gengh mv maaih nzauv nor. Yie naaiv oix hnangv naaiv zoux, oix zoux i ceng fai? Mbuo zouv fai buov? Ih hnoi longx hnyouv aengx duqv buatc gorx. Naaiv ih hnoi gorx daaih naaiv ngaanc miuc. Mienh camv nyei loh. Mienh ganh nzoih naaiv, gorx mbuo yie ndiev zorqv daaih naaic taux daaih loh. Aav lamh deix oc. Aav lamh ziangx loh. Aav lamh ziangx. Siepv taux ninh mbuo. Yietc lungh aanx hnangv ziangx mi'aqv, buo norm ziangh hoc hnangv. Ndorm gaux mong haiz hitv hnangv, siepv gengh siepv oc. O, douc hnyangx nyei mv baac ziqv aav lamh ziangx aqv loh. Naaiv i pieng i pieng aqv loh. Naaiv ga'ndiev naaiv daaih maaih yietc pieng nyei dorngx deix. Naaiv i pieng nor. Deix maaz bui naaiv zanc mbuo zorqv mbaih ziangx liuz daaih nor daaih njunc loh. Aav lamh deix loh ninh mbuo. O. O, naaiv ninh mbuo njunc deix maaz oc, mv nzunc naaiv. Naaiv njunc duqv i dorngh daaih loh. Naaiv, ih hitv naaiv nyanc lungh aanx naaiv oc. Naaiv dingh lungh aanx aqv oc, nyanc lungh aanx aqv. Dongh wuov kungx wuov deix ninh mbuo daaih nyanc jienv ndaangc aqv. Dongh qiex maengx wuov deix borngv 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 nyei mv gaengh ziangx wuov deix ninh mbuo gorngv dangh nqa'haav nor. Mv gaengh nangc ziangx wuov deix aqv. Nyei nauz gorngv ninh nyei ong deix laanh mienh zuqc nyanc muonc nyei mau naaic. Mv duqv janx-muoz haaix zanc haih zoux duqv mv bun nyaah cuotv mv hiuv aqv. Muonc dangh naaiv, ih hnoi nyapv nyapv daaih buatc zingh mbuo baeqc nyei naaic, nqaengx nyei jaang maaih loh, mbuo fatv nyei gapv tengx oc. Mienh muoz aac, daaih caux mbuo nyanc loz-aanx oc. Hitv naaiv mbuo nyanc loz-aanx oc. Ndaang gorx oc. Maaih deix njiec daaih, maaih deix mv gaengh njiec wuov jiex. Mbuo mienh muoz-doic nyanc hnaangx oc. Yietc zungv daaih caux jienv nyanc hnaangx oc. Lai yietc camv gorx. Ziex nyungc nyei. Hitv kuonx nyanc hnaangx oc, hitv naaiv. Gorngv mamc mamc naaiv hitv naaiv. Daaih hnangv nor naaiv ga'yaauc mbuo eix duqv zuqc haaix nyungc mbuo zorqv haaix nyungc. Mbuo zorqv hnangv naaiv bieqc ziux wuic hnangv naaiv aqv. Mv dungx mbenc ndau bun mienh wuov kouv aqv. Hnangv naaiv mienh gauh kouv. Maaih mienh gorngv hnangv nor naaiv, yietc dauh ngongh mv baac gorngv mienh camv. Hnangv naaiv nyanc liuz, kuonx nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx liuz cingx daaih aengx nduov, manc-manc zoux dorx. Camv dauh m'jangc dorn nyei ih hnoi aac, yie mbuo m'sieqv dorn mv zuqc caux ninh mbuo. Hnoi yie mbuo m'sieqv dorn mv zuqc zeiv, yie mbuo daaih nziaauc hnangv, mangc m'jangc dorn zuqc. M'jangc dorn gaanv, m'jangc dorn zuqc, m'jangc dorn nzipv zeih maaz. Mv jiex mv bung daaih aengx maaih mv bung nyei naaiv. Mv deix aengx maaih. Naaiv mv deix maaih bun oc. Mv deix maaih bun, mv deix maaih norm dieh oc, maaih nzomc yie naaiv oc. Maaih nzomc. Jiex. Mv deix maaih dauh, mv deix maaih dauh, dongh dauh fai dauh nyei. Duqv kungx wuov deix nyanc jienv ndaangc, mv gaengh kungx wuov deix daaih aengx zoux jienv gong mingh. Mv deix i dauh mv gaengh duqv nyanc aqv. Se zih jauv mv gaengh ziangx, ninh mbuo mv gaengh duqv dingh. Liuz mv jiex mv bung daaih, mv deix maaih nzomc yiem mv bung oc. Oc, nyanc aqv loh. Oc, la'hnaangx camv gorx. Mv deix maaih nzomc, dongh nzomc fai nzomc nyei. Oc, yie mv baac nyanc gau, nyanc gau liuz gorngv, ov, oix zuqc ziux naaiv, ziouc deix huaang jienv daaih. Oc, liangc fenv yaac maaih. Norm sui yaac maaih. Fenv deix yaac gauh fatv, mv gaengh kungx yietc deix caux se yie naaiv hoqc jienv. Hoqc jienv mv gaengh duqv dingh nyanc hnaangx ov, ninh mbuo mv baac mv deix caux yie naaiv. Ov, naaiv ninh mbuo nduov norm topv huv mingh nor, ninh mbuo aengx mbenc jienv daaih nduov corng norm loh. Corng. Aav lamh deix ziangx loh gaax ninh mbuo. Naaiv camv dauh nyei naaiv mangc jienv zoux daaih naaiv daaih ziangx aqv. Aav lamh deix haic, duqv corng topv wuov deix ninh mbuo corng jienv ndaangc. Mv deix maaih nzopv. Liuz mv bung mv deix naaiv corng liuh, gomv liuh corng liuh ov mv deix aqv. Naaiv ninh mbuo jaiv nduov mv deix loz-hlaang. Jaiv liuz mv deix loz-hlaang liuz nor, ninh mbuo cingx daaih zorqv wuov topv zorqv liuh gomv jienv guaaic liuz ninh mbuo zorqv hlaang daaih liuz corng jienv, wuov nzueic mbiungc daaih yaac mv zuqc, nziaaux daaih yaac maiv zuqc aqv nzunc naaiv. Naaiv i diuh hlaang juangc diuh liouh ndoh nor, mv hiuv duqv jaiv haaix diuh cingx zeiz. Mv hiuv duqv haaix diuh, haaix bung duqv haaix diuh aqv. A'ndorm ninh taux naaiv daaih ninh nza'heix haic, ninh nyei jai mv maaih nyungc nyanc nor. Ninh gaanv jienv mingh maaiz jai nyei hmeiv naaiv. Dangh ziangh cuotv nyei jai nyei hmeiv, ninh daaih nzuonx mingh uix ninh jai. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih nza'heix meih jai mv maaih hmeiv nyanc, meih gaanv jienv mingh torn. Ninh gorngv duqv ziangh cuotv nyei nor. Naaiv maaih deix nyanc hnaangx gaengh ziangx. Nyanc hnaangx ziangx wuov deix da'nqaang zoux gong aqv. Dongh nyanc hnaangx gaengh ziangx deix caux yie naaiv nyanc. Mv daaih dorc naaiv jangv taux daaih zaih haic ninh aah. Ninh mv kungx daaih ninh daaih zaih nyei. Ih hitv ninh mbuo maaic ga'naaiv louh, mienh muoz aac, maaic da'laatc. Dorh ga'naaiv daaih maaic, mienh muoz mbuo eix dongh zuqc longc aqv. Fu'jueiv jomc hien ga'sie janx maiv gaax oix. Yie longc mingh huaav mienh gox biauv nyei, yie haiz. Zoux cing-jaa naaiv, norqc naaiv. Duqv mbuoqc daaih orqc. O, ninh mbuo baeng loh. Naaiv ninh mbuo mienh zoqc nyei mv baac. O, faaux loh, faaux loh. Nuih. Bungx huaav deix baeng. Mv baac zungv maaih baeng jienv faaux zoux gapv mv jiex liuz, wuov ndiev longx. Baeng juoqc wuov ndiev, baeng jienv faaux. Se gaax. I kuaaiv ga'yaauc saah? Baeng jiex naaiv daaih fai, yietv baeng jiex naaiv daaih liuz lorh, mbuo nzengc nyatv, ok. Mbuo ndiangx hnangv ndau ninh mbuo zoux wuov. Hnangv nor naaic, nduov mbiungc mv njiec. Ninh saengx mbiungc hnangv daaih, daaih zaengh zaangh wuom hnangv. Naaic zaangh jienv wuom lauh ninh haih huv hnangv, benx cing-doix la'haaix hnangv. Hitv duqv lorh nzox daaih mbienx jienv ninh mbuo. Mbuo gengh oix zuqc longc qaqv hoz ninh mbuo. Dimc i yiemc wuov ninh mbuo gomv i yiemc. Latv jienv. O. Oi. Jien jienv. Biei bung. O, maaih tei nyei niaa. Oi, oi, oi. Gaax deix i dauh. Deix i dauh yiem bung ndioux, huaav deix huaav forng faaux. Nyaanh jienv hlang, nyaanh jienv hlang baeng hnangv ninh mbuo. Zengv ga'ziangx. Wuov ninh mbuo noic mv duqv faaux gu'nguaaic wuov kang wuov. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih cuotv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc video oc. Video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv. Video ziux duqv maaih camv nyei, yie mv nangc kungx daaih coqv-congx lorz haaix nor, congx mv haih ziangx nor mv haih fungx faaux nor. Ih hnoi yie zorqv jienv ziangh hoc daaih, yie gapv norm fungx faaux ndaangc, zuov dinh hnoi cuotv liuz hnyangx yie daaih maanc aengx gapv wuov deix fungx faaux oc. Wuov deix video naaic mbuo mbenc gong-daqv hnaangx yiem wuov ngaanc miuc koi wuic lorz haaix maaih haaix nyungc zipv yiem wuov ngaanc miuc yie ziux duqv daaih yaac mv gaengh duqv fungx faaux. Haaix nor mbuox mienh muoz duqv hiuv. Se lomh nzoih zungv baengh orn, dinh hnoi mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc.